Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 17 tarík Epril 2020. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Malaysiat foóñsi nofarí 400 háñsaháñsi Rohingya buth ekkán wafes aiccé Bangladecót. Arkanot aam maincóre héfazot goríbolla aros goijjé 132 insáni hókkor dháiye. Indiyat Rohingyar kempor dháke hospitalor hoñsara félat barer koronaváirasor dhor. Recon ar táka loi duk fat asé Bangladecót sáhara loiyé de Rohingya. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do, ar añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. 400 háñsaháñsi Rohingya loi buth ekkán Malaysiat foóñsi nofarí Bangladecót wafes aigiyói. Ar héçe 24 zonottú 28 zon Rohingya ókkol moijjé de híyan hóbor faa giyé. Manúic hín buthot 2 mac lóti uaicca tiraicca bácat accíl de híyan Reutersor hóbor mozin zana giyé. Bangladecór Coast Guarde foóila 382 zonoré buthottu lot faiyé buli hoiyé, ar híinoré Bormát wafes dibou buli yó hoiyé. Manúic híinot becbák beçiyain ar gurafuain dahá giyé, ziíne sirif háñddi ar sam loi zinda asé de dahá giíl. Ar manúic híinoré Malaysiat gólatu tinbar ruikké, ar yíanor zoriya buthot adom códor ar Rohingya ókkolor mazé maramari óil de yían buthottu wafes aiccé de Rohingya ekzone hoiyé. Teknaf steconottu Lieutenant Commander Sohel Ranaye 396 zon Rohingya ókkoloré UNHCR ore gosái diyé de híyan zanaiyé. Ar manúic híinoré koronaváirasor cúbale 14 din fán alok gorí rakíbou hoiyé. Ar yar baade kempot hítararé ze ze kempottú accíl héçe wafes foóñsai dibou buli Bangladecót asé de UNHCR or numainda Louis Donovane hoiyé. Bangladecór Coast Guardor hotá mozin manúic híinoré Malaysiar official ókkole koronaváirasolla doijjar rasta ókkol bon gorí ruikké de híyanolla Malaysiat foóñsi nofaré buli hoiyé. Insáni hókkor dháiyor hotá mozin aró buth ókkol Malaysia zaibolla neillé híin ehón doijjat asé. Ar ehón Thailand adde Malaysiar doijjar rasta ókkol aró bec hora goijjé koronaváirasor lockdownor zoriya de yían hoór. Gelde 7 tarikót 15 zonor uore Rohingya ókkol buth ekkán dhufi moijjé de asé, ar buth híyano Malaysiat zaibolla neillíl de asé. Ar ei macór 5 tarikót 202 zon Rohingya loi buth ekkán Malaysiar Langkawit foóñiccé, ar híinoré adom códor ókkole doijjat eri dáil goi de híyan hoiyé. Ekí mamalat February macót 15 zonor uore Rohingya ókkol Malaysia zaibar fotót buth dhufi moijjé de asé. Roibare Thailandor Coast Guarde aró fañssán buth deikké buli hoiyé, ar híinoré yó Rohingyar buth buli andacá gorá zar. Rohingya ókkol Bormát adde ehón Bangladecór kempot insáne boddac gorí nofaré de zindigi gorér. Ar híinottú basi honó cántir zaga foóñsibar acá loi hámica November lóti Marchor bútore doijja thánda táke de thaimot buthot uçódde asé. Dec bidecór 132 insáni hókkor dhái adde aam maincór dháiye Bormár zalem hókumotoré Arkanot aam maincór laráit héfazot goríbar aros goijjé. Organization híine Geneva Convention adde UN Security Councilor resolutionoré mani maincóre héfazot goitté hoiyé. Organization híine mili statement ekkán nelaiyé, zeçé Mog bagi Arkan Army adde zalem Bormár militaryre larái bon gorí maincór héfazotor uore diyan dibar aros goijjé. Ar Arkan adde Chin stateot Bormár military ókkole háwai hámla ókkol gorát asé. Ar híinor zoriya gelde háftattu bicí manúic ókkol moijjé de asé. Bormár Arkanot 2018 salor ahírittú cúru óiye de larái ókkol jari asé. Ar híine Rohingya, Mog adde Chin ókkolor zindigiré azab banai raikké de dahá zar. Indiyar rajdánit asé de Maharashtra elakat Vasant Kunjot zeçé Rohingya refugee ókkolor kemp asé, héçe dháke dhakthahánár hoñsara ókkol félat de híyanolla Rohingya ókkolor seháte aró musibotot de híyan zana giyé. Hoñsara íinot estemal goijjá muk badoni, indecín adde aró bout dhílla hoñsara ókkol félat de dahá giyé. Ar Rohingya ókkol ziín elaka híinot táke, híine hoñsara feçai sole de yó asé buli NGO ókkole hoiyé. Ar sóiyi malumat no táki manúic ókkol endilla hálotot aró sehátor hótarat asé buli yó hoiyé. Indiyat ehón lockdownor hálot soler, ar honó maincóre muk badoni sára neelibar ejazot no de de híyanolla maincé findá muk badoni ókkol hár mikká félai der, ar híine sehátor hótara barát de dahá zar. Indiyat UNHCR or gona mozin 40,000 Rohingya ókkol sáhara loiyé, ziín ehón uaicca tiraicca hálotot asé, ar híine honó bec modot no fa de yó asé. Bangladecót asé de Rohingya ókkol ekkán ná ekkán ocántit asé, zeçé hodúne racon loi duk far, yá hodúne faní adde leptin loi. Rohingya ókkol hár insáni zorurot loi mukabela gorér, ar ehón koronaváirasor dhoró Rohingyar kempot gúredde dahá zar. Héndilla ocántir mamala ekkánot Rohingyar burá manúic zibá gelde 2 bosór age nizor dheta ókkol di baade yó aijjó honó racon no far. Manúic híba Block B, Camp 4 extensionot táke, Ar racon loito gile manúic híbare dók ókkol di wafes firai de buli manúic híbaye buzáiye. Ekí kempot dháke asé dé Rohingya maifua zibáttu honó beçaiya górot morotfuain nái, híbaye gelde 4 taríkor din lóti begór óiye buli hoiyé. Maifua híbar gór gelde 4 taríkor din boiyar baiyé de híyala bái giyói, ar yíalóti maifua híba gurafuain loi bicí besáhara hálotot asé. Maifua híbaye nizor górgan bañdíbolla honó NGO ókkolor modot nofai, ehón maincé ze zeddúr fare héddúr modot goríbar aros gorér. Maifua híbar dhílla aró bout femili ókkol ehón begór hálotot asé, ar hítara nizor gór duar ókkol bañdí yá hór gorí nofaredde asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibolla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.